Gesù ô 'nfernu. Stettiru tutti cu li nervi tisi, ancili e santi di lu paradisu, quannu la Maronna di matinu circò, senza truvarlu, lu Bambinu. Li trummi d'oru sunaru: Gesù! No, 'un c'è cchiù! Virgini e martiri chiamaru: Gesù! No, 'un c'è cchiù! Cu sticchiu di cannili circaru: Gesù! No, 'un c'è cchiù! E quannu la Matri Immaculata avìa già l'occhi di l'Addulurata, l'arcangelu Gabrieli ci purtò l'annunciazioni tantu disiata. Telefonò lu diavulu Luciferu, truvò Gesù innuccenti ô 'nfernu, a quattru pedi, ridennu di surrisu, e ora lu riporta 'n paradisu. Maria si misi na manu nta lu pettu e cu un suspiru dissi: Grazie, grazie, Patri Eternu. Unn'era lu Bambinu, era l'infernu. E io c'avìa dintra lu cori in guerra, pinsannu, Diu ni scanzi, chi fussi riturnatu supra terra.